Meski pernikahan megah dan harta seluruh dunia tak sebanding dirimu di hatiku. Cincin ini dari tulang rusukku mau jadi istriku. Istana Surya Chandra. Dilarang. Paduka, Istana Timur diserang, adik ketujuh terjebak. Pasukan musnah. Apa? Bukan urusan bulan baru. Sembunyi di balikku, anak. Serang aku saja. Bulan baru tak terlibat. Tak bersalah, bulan baru. Dasar adik naif masih tak sadar. Memang sudah milikku sejak awal. Di balairungmu sudah ada surat pengkhianatan. Esok sejarah akan catat. Pangeran Buron tewas dihujani panah, dipanah mati. Bulan sabit, sumpah cintamu. Sejak jumpa di halaman, sampai bersama, semua Drama wave. Kiku demi tahta Mingyu. Bangunlah. Leng Xingyu! Hari ini pergi. Melangkah keluar. Sekarang, kita putus selamanya. Leng Xingyu! Kutukan kuburanku mengekangmu! Raja Kegelapan! Kau janji takkan bunuh dia! Demi Allah! Kasihan sekali ya. Cincin tulang itu kau suka. Jangan lupa, adikmu masih di tanganku. Saat kita menikah, kalian akan bertemu. Temui dia di penjara dengan gaun pengantin. Minglo. Lambatlah di jalan akhirat. Tunggu aku. Permaisuri Putra Mahkota! Bagaimana dia tewas? Inspeksi istana di tebing Paru Elang diserang mati-matian. Setiap serangan mereka mematikan. Fu Mingyu, kau mati begitu saja. Firman! Demi langit, Kaisar bersabda, Permaisuri Leng yang setia harus menyertai. Menyusul putra mahkota, Sen Yi dianugerahkan. Demikian Tita. Baginda ingin aku ikut mati. Baginda tak punya pengawal sepertimu. Tahun Macan. Dia hidup. Bukankah kau kaget melihat aku masih hidup? Fata. 5 tahun. Ku bawa dendam setiap hari demi melihat Fu Mingyu di penjara. Fu Mingyu, beraninya kau. Berani memalsukan dekret kerajaan. Kau sudah muak hidup. Adia, kau juga masih hidup enak. 5 tahun masih mengincar istri kakak. Tanpa umpan Xingyu. Mungkin mustahil. Karena itulah kebencianku padanya lebih dalam dari uang. Leng Xingyu, hukuman mati tak cukup. Bebe, tangkap dia. Sandiwara ini
Waktunya usai. Panggil! Titah Sang Kaisar. Demi langit, Sang Kaisar bersabda, kasus Pangeran Fu Minglo 5 tahun lalu adalah fitnah. Minglo, bagaimana kau bertahan? Segel almarhum pangeran sebagai bukti. Kaisar menyesal mendalam. Pulihkan Minglo sebagai pangeran mahkota. Mingyu dikurung di pavilion timur. Demikian Titah. Tiga hari lagi, kuadakan jamuan sakura sebagai pesta penyambutannya. Saat itu, aku dan calon permaisuri akan hadir. Minglo menikah. Jamuan sakura, hadiah perdana untukmu. Jangan sampai kau tak hadir. Kakak Minglo, kamu ingat aku suka bunga sakura. Konon, putra mahkota janji tanam sakura di istana demi seorang gadis. Demi kekasih. Masih muda. Yang mulia begitu setia. Pasti Nona Zhang Mingju. Jelas-jelas kekasih hatinya dulu itu, kan? Sudah 5 tahun. Wajar Minglo menikah. Tapi mengapa hatiku sakit? Putra mahkota tiba. Kau pasti Leng Xinyu sebutan Minglo. Dialah kekasih Minglo saat ini. Cantik mempesona. Dengannya, pasangan serasi. Sakura di taman mekar indah. Tapi ada rumput liar yang terselip. Dia adik gubernur Sikuan, Zhang Minyi. 5 tahun lalu, selamatkan putra mahkota. Tak heran mereka langsung bertunangan di ibu kota. Pasti. Zhang Mingzu, calon permaisuri putra mahkota. Leng Xinyu, dia kembali untuk balas dendam. Jangan harap lagi padanya. Leng Xinyu, jangan kira. Pesta bunga ini untukmu. Minglo, baru bilang ingin lihat sakura. Kau langsung gelar pesta bunga. Kau begitu baik. Mengumpulkan sakura di musim ini pasti butuh biaya besar. Pangeran mahkota. Menyayangi Nona Zhang. Diam kalian semua. Siapa suruh ikut campur? Sayang, sakura yang begitu indah malah terlihat oleh si rendahan. Kalau dia mengganggumu, usir dia keluar. Apa salahnya? Minglo, sudah lupa cara dia dulu memperlakukanmu. Cuma diusir, malah memudahkannya. Menurut urutan, ku sebut kau kakak ipar. Kakak ipar, bisa ambilkan sapu tangan itu? Tidak. Kau tahu siapa pemegang kuasa di Istana Timur? Ternyata Nona Zhang yang berkuasa di sini. Ayo pulang, Xin Yue. Untuk apa terus dihina? Minglo, aku berkuasa atau tidak? Kau pasti berkuasa, bahkan lebih. Jika dia mau, kuambil nyawamu kini, buat dia senyum. Tak masalah. Oh, Fu Minglo, tunduk hari ini bukan untuk Zhang Mingju. Hanya melunasi utang masa lalu padamu. Melunasi? Tak semudah itu. Jangan pergi. Belum cukup. Lepas sepatu. Minta. 或许我可以网开一面。是谁向我人如说，心如墨？
是谁叹我一生的人离合？长路漫漫长叫我也萧瑟。 Angin berhembus, daun jatuh, rindu tak pernah reda. Setuju tidak? 我叹人生苦短，荒唐事不休。我盼孤身纵马，笛声满天，四海任我游，心自容雨落。 Lengan merahku tertawa lenyap. Awan membentang gemerlap, cinta benci berlalu jalan panjang. Ku pandang ombak jalan panjang. 灵魂我。 Leng Sinyo, masih kau kira aku percaya? Dulu kau terlihat begitu memelas, merayu hatiku perlahan. Kau seret aku ke jurang tak terhindarkan. Bulan matahari, saat kau difitnah memberontak, aku menyesal. Diam! Hutang darah, kau akan menebus. Selamat datang, Paduka. Saat adikku menguasai Istana Timur, mempererat ikatan keluarga. 恭喜张大人了。 Luka permaisuri Leng sudah diobati. Bawa dia ke sini. Kemana Paduka akan pergi, Kah? Tahukah kamu? Mereka dengar. Leng Sinyo, jika kuambil kau di depan Fu Mingyu, balas dendam. Sungguh puas. Jangan. Inilah, suaranya seperti Nona Zhang. Tidak, Drama wave. Bileng. Bagaimana? Sudah tidak tahan? Mau biarkan semua orang melihat kau yang seperti ini? Jangan. Mohonlah. Cinta sejati gila kepompong berlapis. 把这脸所凛冽的街巷，心着烈焰，山河归属。Tidak pantas. Kenapa? Mau ikut duli tuanku? Lihat pernikahan. Perintah pangeran. Silakan menunggu di sini. Dia bulan sabit, perlihatkan wajahnya. Iya atau tidak? Coba saja. Dia adalah istri saya. Fu Minglo, jangan kelewatan. Sengaja. Bunuh saja aku. Lebih baik bunuh aku saja. Kenapa kau hina aku? Katanya mau menebus kesalahan. Ini belum apa-apa. Di ranjang itu kau bercinta. Berhari-hari. Fu Minglo, aku tahu Sinyo ada di sana. Buka pintu, perintah Pangeran Mahkota. Kau harus awasi suara di dalam. Edo, lepaskan aku. Fu Minglo, jangan keterlaluan. Jangan lupa, dia kakak iparmu.
Pengkhianatanmu selalu menghantuiku. Mana mungkin ku lupa? Keluar! Haya. Sedih deh. Mengge! Lima tahun setia tapi bego. Kulihat jelas. Kakak iparmu tak bawa apa-apa. Cincinnya hilang. Berani ikut campur. Ngatur-ngatur urusanku, ya. Masih ada Leng Xinyu di hatimu. Kau lupa dia menyiksamu. Tanpa aku, kau sudah hancur. Tanpa jasaku. Kenapa aku masih sabar denganmu? Aku bawa terus. Sebagai pengingat. Untuk Leng Xinyu. Hanya kebencian yang dalam. Minglo! Minglo! Mau kemana? Jangan keterlaluan! Nona. Istana Timur hati-hati. Sang Mingsu takut pada siapa? Leng Xinyu, perempuan jalang. Mati kau! Nona. Kabarnya Leng Xinyu sedang hamil. Mungkin tidak lagi mengusik pangeran. Jika kita kendalikan anaknya. Khawatir dia dekati Minglo. Cari anaknya sekarang. Cincin tulang rusuk buatanmu. Bertahun tak pernah lepas. Namun kini, semua berubah. Waktunya. Permaisuri, ada kabar dari Tuan Muda. Masih ada Yisuan dan adikku. Aku rela menderita asalkan mereka terlindungi. Pangeran mahkota gagah. Tapi sebenarnya, tuan kecil mirip pangeran. Jangan ngawur. Siapa lagi yang ngomong itu? Tidak ada. Tuan kecil tumbuh di perkebunan. Di kediaman, sudah lama tak ada yang melihatnya. Tuan Muda dan King King tetap saja di perkebunan. Jangan bocorkan ke pangeran mahkota. Harus dirahasiakan dari adikku. Kau mau apa? Wu Fei, Sayang. Kakak, ibu. Apa kau? bawa pergi. Fu Mingyu, ulangi akal bulusmu. Tak perlu kasar begitu. Aku coba mengerti kerinduanmu. Jangan munafik. Apa tujuanmu usai hancurkan Minglo? Saat kau cintai aku tulus, kita baru bisa bersatu sebagai keluarga. Saat ini, hanya bersama kita bisa lindungi orang terkasih. Semua ini karena cintaku dalam. Cintamu membuatku muak. Aku buat kau jatuh cinta. Fu Minglo kembali selamat. Ayahanda malah bersalah kasihnya kian membara. Sementara aku tak boleh masuk istana. Bahkan suratku pada ayahanda berkali-kali dikembalikan. Karena aku anak pelayan. Tak pernah memandangku. Yang mulia, masih punya permaisuri. Cintamu menjijikkan. Kau menghina hatiku. Pernikahan 5 tahun belum digenapi. Tehnya ku beri ramuan perangsang malam ini. Jika berhasil, beban yang mulia lenyap.
kunjungi permaisuri malam ini. Kali ini pasti berhasil. Hanya bisa kusampaikan lewat dia pada ayahanda. Pak, Pusing ini. Guru Agung renungkan. Takdir beralih. Tak ada yang berani perlakukan aku hina. Fu Mingyu. teh beracun afrodisia. Jika tak dinetralkan tubuhmu, buang api racun. Kau mati. Demi pelukan, seumur hidupku mikirkan. Sebelum kau rasakan akibat pengkhianatanmu, kau memang tahu. Aku tak akan biarkan kau mati muda. Rasakan jerat hidup mati. Oh, 为一颗心跳，用天荒平调，用玻璃伞我们早说好。Mimpi sekeji ini. Fu Mingyu, Eje, kau tega menyingkirku. Racun cinta. Yang mulia, temui permaisuri malam ini. Pasti berhasil. Lupakan. Jangan dipaksakan. Pantas Wu Fei membujukku mendampingimu. Diam-diam berkomplot. Kau diberi obat. Fu Mingyu, sudah pura-pura. Xin Yue, aku benar tidak tahu. Pura-pura terus, sampai kau percaya. Sino, kenapa kau begitu kejam? 5 tahun ini, aku menunggu cintamu. Tapi kau hanya mencintai Fu Minglo. Karena kau jauh di bawah dia. Karena kau tak tahu diri. Aku harus main kasar. Fu Mingyu. Fu Mingyu, engkau... Lihat. Di siang hari terang. Wang, kau keterlaluan. Permainan khususmu semalam. Aku yang mendahului. Ini nyata. Kalian semalam pelukan hangat. Fata, kau merintih di pelukanku. Sungguh, akan lupa. Kalian berdua. Pilihanku hianati dunia. Hanya untuk dia. Kakak Raja. Senangkah di kamar? Gagal di medan? Bilang saja kau menyesal. Aku bawa kau segera. Saya belum tahu persembunyian Yixuan dan King Qiu melukai paman saya. Tak perlu. Apa? Minglo menginap di kamar Leng Xinyu semalam. Pengawal gelap menyaksikannya. Bagaimana hasil penyelidikan anaknya? Mata-mata lapor. Sudah kosong. Masukkan racun ini ke obat lukanya. Nona, hukuman mati karena meracuni permaisuri. Bisa-bisa seluruh keluarga kita dibasmi. Dasar bodoh. Ini bukan racun. Cuma memberinya pelajaran. Ambil. Mutiara Ming. Tiba-tiba muncul, bikin kaget.
Semalam terima surat Fu Mingyu. Minta aku memujinya pada kaisar. Kakak gegabah. Aku calon Nyonya Menara Ming. Keduanya berseteru. Tapi peristiwa lama itu, kakak saya. Hati-hati bisa didengar. Duh, sekarang kita hanya bisa pada mereka. Berpura-pura baik. Pangeran Mahkota segera pikat hatinya untuk ruang gerak. Permaisuri, hamba sudah beri obat beberapa kali ganti lagi, luka permaisuri akan sembuh. Terima kasih, tabib. Namun, obat luka ini tampaknya berbeda dari yang dulu digunakan. Kenapa terasa perih? Tidak seharusnya. Permaisuri! Yang mulia, ada kabar burung di istana. Tuduhan hamba menyokong pangeran utama fitnah. Setia kepada putra mahkota. Siap berkorban. Aku tahu kau setia, lagi pula. Dulu tanpa adikmu, aku sudah tewas. Aku takkan lupa budimu. Paduka, obat luka permaisuri diganti dengan racun. Racunnya menyebabkan nyeri, tapi hamba temukan. Ada bahan udang kepiting. Permaisuri alergi, ini penyebab demam mematikan. Kau bilang apa? Ini pasti perbuatan adik perempuan. Kenapa tak bisa menahan diri? Baik. Cukup katakan kau menyesal. Aku bawa kau sekarang. Tak perlu. Hidup matinya bukan urusanku. Riminglo. Sakit. Lexinyo. Berani mati, aku bunuh semua orang yang kau pedulikan. Sejak tahu kau alergi seafood, obat ini masih selalu kubawa. Minglo benci mati. Kenapa masih selamatkan aku? Hutang darahmu belum kau bayar. Hari-hari kau terus bilang itu. Tapi aku tahu, jika kau benar benci, pedang ini harus berdarah, kan? Semua warna semi, setitik debu. Iya. Dia adalah putra mahkota. Setelah misi selesai, adikku akan kembali. Tak ada senjata yang cocok. Coba pakai yang ini. Siapa kau? Mengapa mengintip? Aku bersuku Leng, bernama Sinyo, ingat baik-baik ya. Tanpa jasa tak berhak. Keindahan sempurna. Anggap pedang ini bersamaku. Anggap saja hadiah dari surga. Pedang nyonya ini sungguh bagus. Pertemuan pertama kita, hasil rancanganmu dengan Fu Mingyu. Pinen. Siapa? Leng Sinyu, aku harus apa padamu? Aku sangat membencimu. Tak tega melihatmu menderita. Minglo. Kenapa kau di sini? Permaisuri pingsan semalam, Paduka menemani. Perawatan meredakan demamnya. Sikap Paduka ini. Tak apa. Asal Sin Yue selamat, sikap apapun pada hamba, hamba rela. Paduka putra mahkota. Paduka tak tidur semalam membuat obat. Saatnya beristirahat.
Kau minum. Hanya ingin memberinya pelajaran mengapa nyawanya terancam. Masa ini akan liciknya? Hamba tak tahu akan kuungkap pada Minglo sifat liciknya. Yang mulia, ampun. Jangan kira Zhang Mingzu dan pengkhianat ini perbuatan itu. Yang mulia tak tahu. Aku punya informan. Minglo mengungkap semua. Zhang Mingzu, lekas masuk. Kamu datang pas waktunya. Puncaknya. Minglo, apa maksudmu? Ampun, pangeran. Nona Zhang menyuruh kami meracuni putri dan memata-matai istana timur. Kau memfitnah. Saksi sudah hadir di sini. Masih mau berkelit? Dasar anjing tak berguna. Berani nodai sang pangeran. Memang. Minglo, aku cuma bantu habisi sampai tuntas. Kau ngomong balas dendam. Tapi malah sayangi dia. Semalam kau jagain dia. Kau tak pernah sebaik ini padaku. Jalan. Urusanku dengannya, kau tak berhak ikut campur. Bangkai anjing hari ini hanya permulaan. Kalau kau ulangi, berlutut di sini, akan jadi kau Nona Zhang. Ya. Minglo! Kenangan malam. Kenapa seperti ada yang hilang? Minglo yang merawatku. Aku yang mendorongnya ke neraka. Pantasnya dia membenciku. Tapi tidak. Aku akan temui dia. Terangkan semua kebenaran. Mau kemana? Ku bawa Hiksuan dan King Qiu untuk makan bersamamu. Mereka gembira. Kakak, Ibu. Untuk kebaikanmu, Bulan Sabit. Belakangan, aku suruh mereka temani kamu. Apa rencana Fu Mingyu sebenarnya? Berdua. Tiensha, masih siksa permaisuri Leng. Habis menyiksa minta obat, percuma saja. Bawel. Siapa anak itu? Siapa anak itu? Anak tunggal pangeran utama dan permaisuri Leng. Mereka punya anak. Ayo. Sudah 5 tahun mereka menikah. Makanlah, Hiksuan. Anak itu namanya siapa? Namanya Fu Hisuan. Wisuan. Anak kita nanti bagaimana? Bagaimana nama Wisuan? Yi artinya kebebasan. Suan berarti semangat. Harapan terbesar ayah agar ia hidup dengan leluasa, damai dan bahagia. Anak ini benar-benar persis seperti Leng Senior. Yang mulia masih cinta permaisuri Leng. Walau ia sudah menikah, yang mulia bisa merebutnya. Fata, 5 tahun. Kini Fu Mingyu baik padamu dan menganggap Yisuan sebagai anak kandung. Orang bisa berubah. Serigala berbulu domba tetap serigala. Masih ingat, dulu dia merantaimu, memaksaku jadi mata-matanya. 5 tahun. Hanya jaring lain guatannya. 5 tahun. Hanya jaring lain yang dia jalin. Sudah.
Cepat. Ayah, mari ikut kami. Dengar ayah. Jangan bersuara apapun terjadi. Xingyue, lindungi adikmu. Leng Si sang pengkhianat dihukum mati. Langit adil. Keadilan bagi Leng pasti tiba. Buruan sisa keluarga Leng. Sisa Leng di luar harus mati. Di sini masih bisa hidup. Tapi, hidup butuh pengorbanan, bawa Leng Xinyo ke lembaga pelatihan. Memikat macam-macam. Aku ajarkan beberapa sekarang. Misalnya, potong semangka dengan tepat tanpa hancur. Jepit apel dengan kaki. Tujuannya serangan mematikan. Pakaian tebal sekali. Bagaimana? Memikat pria? Nasib kita sebagai wanita menyenangkan pria. Ayah dibunuhnya, adik di penjaranya. Perhatikan. Giliranmu. Aku harus pura-pura menuruti dia. Angkat dagumu. Bersiap balas dendam. Kedua. Tatapan menggoda. Supaya pria kasihan. Lihat aku, Fu Mingyu. Tunggu saja. Sesama pangeran. Fu Minglo sejak lahir langsung jadi putra mahkota kesayangan. Sedangkan aku. Ayah tak pernah memandangku. Ini dasar-dasar. Setelah mahir, wajarimu seni bercinta. Tak ada yang tahan. Pesonamu. Leng Xingyue, senjata tajam hasil didikanku. Pedang harus berdarah. Kau tak bisa sembunyikan wajah iblismu yang dulu. Kenapa Higan dan King Q belum kembali? Ibu akan suka bunga ini. Bunga favorit ibu. Siapa? Saudara ayah. Aku pegang anak dan adikmu. Mau mereka selamat? Minglo harus datang. Benci mati. Sang Mingzu mengincar Minglo. Sang Mingzu, keluar sekarang. Xiang Mingzu, putri dingin. Surat tiba. Kau tentu sudah membacanya. Ini kesempatan terakhir dari nyonya kami. Jika tidak menurut, besok kau akan mengurus jenazah anak dan adikmu. Krim ini tidak meninggalkan bekas. Xinyu pasti senang pakai ini. Kok kamu datang? Malam itu, kamu yang jagain aku semalaman. Obat di jendela juga kamu yang taruh. Iya. Kenapa kamu begini? Fu Minglo. Dasar kau hina. 5 tahun tak kapok, masih kasihan pada musuh. Mau mati? Ku buat kau mati. Kata manis, bunga mekar. Kuam kuni demi kau. Cinta rapuh genteng letak. Kau merasa terlalu hebat. Tak usah ada. Lebih baik kita jadi orang asing. Cincin ini ditempa dari tulang rusuknya. Nyatanya masih dipakai. Kembali ke pemilik. Fu Minglo, jika tak bunuh aku, jangan ganggu hidupku dengan Mingyu. Genapi takdir kita dengan utuh. Lengkap. Kau benar cinta padanya? Lupakan.
在歌赋诗月言，看日月。Korbankan segalanya, cita-cita tetap gagal. Kau sudah memberinya anak. Wow, Pertanyaanku sia-sia. Mana mungkin kau beri orang tak kau cinta? punya anak. Wajah pohon. Betul. Itu anakku dengan cintaku sejati. Dengan siapapun aku beranak. Sudah. Hanya denganmu takkan ada ikatan darah. Cih, Fu Minglo, terima takdir ujian hidupku. di hidup ini dan nanti. Selamanya. Musuh bebuyutan. Seperti awal. Inilah takdir kita. Leng Xinyu, ini salahmu sendiri. Aku cari Sang Mingzu, tapi sangat ketat. Tak bisa mendekat. Sang Mingzu mengancam Xinyu. Jangan khawatir, akan kubawa pulang Yixuan. Ternyata dapat dengan mudah. Kau adik Leng Xinyu, King Qiu. Kenapa culik kami? Mirip sekali dengan kakakmu. Menjengkelkan. Perempuan jahat. Jangan sentuh. Dasar kau tak takut mati seperti ibumu. Nona, pangeran marah menerobos masuk. Turunkan mereka. Kalau terjadi apa-apa. Masuk kamar wanita, tak sopan. Kau cinta Fu Minglo, aku cinta Leng Xinyu. Mending bekerja sama. Pangeran datang tergesa, bukan untuk anaknya. Kedinginanmu sangat mengejutkan. Anak itu bukan urusanku. Maksudmu? Betul. Dia harusnya sudah lenyap. Lebih mudah untukku. Wanita hina hamil dari Minglo. Setuju. Transaksimu ini, aku setuju. Xinyu, aku tak mampu. Kini aku ditahan ayah. Tak bisa selamatkan Yixuan. Pertwee, tak bisa. Aku yang berangkat. Sang Mingzu setuju bebaskan dia. Tapi ada syarat. Pakai ini, tusuk Fu Minglo. Supaya kalian mustahil. Sang Mingzu berani culik putra mahkota. Aku akan laporkan ke Kaisar. Leng Qingqiu sudah mengaku asal-usul Yixuan. Jika sampai ke istana, apa kata ayahanda? Akan lakukan pada skandal ini, aku mencintaimu. Jadi mau mengakui anak ini. Tapi dunia takkan semurah ini. King Qiu takkan hianatiku. Pasti jebakan dia. Kendalikan dulu, lalu cari jalan. Selamatkan Yixuan dan King Qiu. Aku benci Fu Minglo, tapi menikamnya, aku takkan sanggup. Putra mahkota. Dalam pemfitnah perdana Menteri Leng terbongkar. Gubernur Sichuan Zhang Mingyi. Pengakuan tertulis komplotannya. Perdana Menteri Leng dulu terapkan reformasi, batasi pejabat korup. Gubernur Zhang Mingyi dirugikan, lalu berniat bunuh. Zhang Mingyi suruh aku palsukan surat hianat Leng. Berkomplot tuduh palsu. Palsukan bukti meyakinkan. Menghancurkan seluruh keluarga Leng. Memang ulah Zhang Mingyi. Paduka, lapor ke permaisuri Leng. Biarkan aku hidup. Kumohon kau berbelas kasih. Bebaskan kami hidup damai. Tak perlu. Zhang Mingyi pembunuh utama keluargaku. Kau sendiri bilang, jangan ketemu lagi. Jawab aku. Untuk menggagalkan reformasi ayahmu, memalsukan surat khianat. Surat ini membuktikan semuanya. Cukup menjatuhkannya. Berikan. Jangan! Jangan! Jangan!
Leng Xinyu, kau mau bunuh aku kedua kali. Kau bersikeras. Aku balas dendam. Aku bunuh kau sekali lagi. Dia bagian istana timur. Jangan ganggu. Jiang Mingyi saudara Sang Mingju. Kau tak tega lihat dia terluka. Jadi, Gubernur adalah pembunuh ayah putriku. Pasti ada dalang di balik Zhang Mingyi. Yang mulia menjaga putriku. Khawatir ia terseret. Terlalu keras kepala takkan mendengar. Bukti yang dibakar ini. Ternyata, Yang Mulia Pangeran bijak. Luka Yang Mulia segera diobati. Luka ini 5 tahun terakhir. Dibanding sakit hati yang tak henti. Ini tak seberapa. Leng Xinyu, walau serangan mematikan, aku tak tega melukaimu. Yixuan Qingqiu dalam bahaya. Bukti pembebasan pun dihancurkan. Apa boleh buat? Perempuan itu kabur. Kejar, jangan biarkan lolos. Kejar! Adik manis itu malah kabur dari tangan kita. Untungnya, anak itu masih di tangan kita. Dia tak berani bicara. Tenang, Nyonya. Leng Xinyu menusuk pangeran kemarin. Pangeran terluka parah. Sudah tak bisa diubah. Sudah. Dulu dia nyaris dibunuh. Tapi pangeran tak menyentuhnya. Nyonya, aku dengar diam-diam mereka sebut Anda dan gubernur. Katanya gubernur pembunuh ayah Leng Xinyu. Apa? Betty, segera temui kakak. Ini kakak ipar tercinta. Anakku mana? Tebak ku sembunyikan di mana? Kau takkan lihat mereka lagi selamanya. Aku telah mencoba membunuh Minglou. Kau ingkar janji. Begitu tahu anak kandungmu dan Minglou, aku langsung berubah pikiran. Sekarang, kau harus mati. Ayo coba sendiri. Kubiarkan kau utuh. Aku jamin keluargamu aman. Kau tipu aku. Hantu sekalipun takkan kubiarkan. Leng Xinyu, Leng Xinyu, kau mati, keluargamu kutuntut ikut mati. Apa-apaan ini? Kau gila? Yang Mingzu, mana lebih cepat pisauku? Perintah bunuhmu. Cepat. Keluargaku di mana? Sinmu! Kak Minglou! Tolong! Hershao! Xinyu, sentuh dia. Kau kubelah 3.000 kali. Aku rela apapun, asal dia mati hari ini. Bawa dia ke sini. Kakakmu! Thank you. Kau gadis yang makan malam dengan Nona Leng Xinyu waktu itu. Sonon, Nona Leng Xinyu belum menikah. Bebaskan dia. Tata! Sudah aman. Dia bilang akan memisahkan kita. Aku takut tidak bisa jumpa lagi. Aku di sini. Dia tak bisa lukai kau. Istana miliknya. Paku aku jadi peti. Tanpa perintahku. Jangan pergi. Menghukumku. Ini akibat ulahmu sendiri. Matahari bulan, si imut itu berani lukai kau. Lihat saja hatiku hancur. Aku masih gemetar hebat. Tinggallah temani aku. Mutiara Zhang, jangan lebay. Kita hanya akting dadakan. Baru bilang, anak Leng Xinyu. Anak itu di tanganmu.
Pikirkan dulu. Di seluruh istana, tak ada yang luput dariku. Ya, di tanganku. Bagus. Untuk balas dendam, harus serang titik terlemahnya. Serahkan dia. Anjing! Berani tahan aku! Perintah putra mahkota dilarang masuk luar ruang pribadi. Itu istriku yang dikurung. Kalian benar-benar sewenang-wenang. Sibuk. Jangan takut. Aku akan cari cara. Begitu. Pasti kau benci mati pada Fu Minglo. Fu Minglo, selamanya terputus. Mulai kini musuh. Kebencian abadi. Keras kepala. Lihat saja jengkel. Monster tua, kau lebih jelek dari kura-kuraku. Umur berapa? 4. Kata ibu, di luar bilang umur 3,5 tahun. Aku 3,5 tahun. 20 tahun. Tinggi melebihi pedang. Akan kupukul kau sampai berlutut. Jangan ganggu ibuku. Kenapa kau bilang aku sakiti ibumu? Kau kunci aku di sini. Buat ibu panik. Itu kan siksa dia. Mulutmu tajam. Siapa bilang mau nikahi kau? Mirip dengannya. Lelelelelele. Bagaimana kalau... Panggil aku ayah biar ku dengar. Permata surya bulan, si imut itu berani lukai kau. Luka di mana? Kejang. Waspadalah. Leng Xinyu tahu kau dalang di balik kematian ayahnya. Langsung kirim ke neraka. Saat ini, dia sedang dikurung oleh Fu Minglo. Kesempatan sempurna. Fokus. Aku akan membunuhnya. Aku cuma punya satu ayah. Kau bukan ayahku. Kalau kau nurut, aku pulangkan kau. Ayah. Kalau kau nurut, aku pulangkan kau. Sebutkan namamu. Kalau aku besar, pasti ku balas. Saya justru sangat senang. Aku Fu Minglo. Kau Fu Minglo si terkutuk. Setan dikutuk ibu tiap malam. Jangan. Fu Minglo. Ayah! Bawa dia pergi. Apa? Benar. Kau gawat. Kau jahat. Yang mulia, Permaisuri Ding sakit. Tabib sudah buat obat, tapi Permaisuri menolak minum. Biarkan dia sakit. Kena batunya. Sudahlah, lebih baik ku tengok dia. Kau datang apa? Di Istana Timur, aku bebas kemana. Tak perlu izinmu. Adikku masih kau pegang. Kau sakiti dia. Aku menderita puasa siang, tak tidur malam. Begini, ini belum cukup kejam. Marah? Padaku saja. Baik. Minum racun ini, adikmu ku bebaskan. Semua dendam selesai. Benar. Benar. Tak ada apa-apa, Kek. Modalmu cuma akal-akalan. Masih berani melawan. Maksudmu, siapa suruh kamu tak mau minum obat?
Joby, hancurkan mayatnya. Siap. Bukannya dulu tak kenal takut, sekarang malah takut. Takut. Sudah aman, semua berlalu. Hidup harus bayar harganya. Mau mati, kukabulkan. Adegan pengkhianatanmu terulang di pikiranku. Takkan kulupakan. Jika tak patuhi perintahnya, besok kau urus jenazah anak dan adikmu. Dia orang Istana Timur. Jangan sentuh. Bersatu dengan Sang Mingyi. Berarti kau musuhku. Mayat sudah bersih. Tanpa pengawal, mereka hampir tak tahan. Kau yang kirim pembunuh semalam. Berani-beraninya kau lukai Xin Yue. Toh dia tidak apa-apa, kan? Justru dapat hikmah. Dekat dengan Minglo. Berani ganggu Xin Yue lagi. Aku tak akan segan membunuhmu. Fu Hixuan sudah aku selamatkan. Kau juga harus menepati janjimu. Kebenaran dulu. Ceritakan lengkap. Bisa apa kau? Jangan merusak hubungan baik. Aku ada rencana bagus. Miau miau. Ambil kendi anggur di barat. Sampaikan ke Minglo dan Leng Xinyu. Anggur di barat. Saya segera lakukan. Timur atas, selatan bawah, utara kiri, barat kanan. Selatan atas, utara bawah, timur kiri, barat kanan. Selatan atas, barat bawah, kiri. Semuanya mirip saja. Semua salahku. Andai bukan karena aku, kakak takkan jadi boneka Fu Mingyu. Oh, begitu. Tapi mengapa kau tak beri satu kata jujur pun? Andai dulu kau percaya. Separuh. Berapa kekurangan hingga tak utuh? Melayang dalam hampa. Sampai di sini. Nona, Pangeran, sudah selesai. Aku lihat putra mahkota habiskan anggurnya. Bagus, pergilah. Ambilkan botol anggur lainnya. Malam ini kita rayakan dengan pangeran. Bah, Kau datang apa? Kelakuanmu tidak sopan. Wah, anggur ini. Berkat akal jitu Nona Mingzu. Jadi terwujud rencana brilian ini. Anggur barat dicampur ramuan gairah. Nanti paksa mereka berdua minum. Kita paksa hubungan dengan yang kita cintai. Pasti kembalikan kekasih kita. Meski berisiko. Tapi worth it. Terlalu hormat, Yang Mulia. Fu
Minglo tak tahu malu. Tak tahu malu. Kau adalah tahananku. Aku bebas berbuat apapun padamu. Jangan lupa, ini semua akibat ulahmu. Minglo, sadarlah. Leng Sinyo, mengapa kau lukai aku? Kau mabuk. Minglo, kok kamu terlihat agak berbeda? Ayo minum lagi. Anggur ini khusus untukku ya. Kamu mabuk. Aku sangat mabuk. Yang mabukkan. Padahal cuma kamu. Jangan nangis. Fu Minglo, aku tahu dulu. Kau menuruti Fu Mingyu untuk lindungi adikmu. Sejak pertama jumpa kamu. Hati ini tak bisa kukendalikan lagi. Tahu kau menipuku. Tapi aku pantas sakit hati. Di masa muda, berlagak gagah dengan tombak perak. Berapa kisah? Kau bangun. Takkan ada beban hati. Aku senang hampir gila. Tanpa dendam, pisah cinta. Hujan tak reda, langit biru basah. Pernah cinta aku? Senja. Sepi. Sino, aku merasa mabuk. Antar aku tidur. Sino, kau pernah cinta aku? Atau pernah cinta aku? Kau bunuh aku ribuan kali pun. Ku cintai kau ribuan kali. Miss, gawat na! Pangeran Mahkota dan Permaisuri Leng tidur sekamar. Aku tak salah apa-apa. Kerja! Fumiya! Ini apa yang terjadi? Aku mau tanya, ini gimana? Pasti pelayan terambil anggur. Kita minum. Anggur obat tadi. Ingat, anggur di barat.
Fu Mingyu, soal kau manfaatkan aku, nanti kurus. Katanya tadi, Leng Xinyu tidur dengan Minglo. Bagaimana ini? Situasi sekarang hanya Ganti curang. Kok bisa kamu? Sinul. Semalam kau mabuk, salah anggap aku Minglo. Meski hanya bayangannya, untukmu aku rela. Fu Mingyu, sampai kapan kau berpura-pura? Aku tahu siapa dirimu, bukan? Kusuruh kau dekati Minglo. Tak kuduga jatuh cinta padamu. Andai ku sadari, takkan kudra kau masuk. Fu Mingyu, walau kau tak memanfaatkanku, tetap takkan ku cintai penipu sepertimu. Bulan matahari, bukan aku yang memaksa, kau yang menahanku. Sekarang, kesucianku milikmu. Masihkah kau pergi? Sang Mingzu, kau selamatkan nyawaku. Tapi jangan kau kendalikan aku. Aku tahu benar maksudmu. Sungguh memuakkan. Minglo, kau berubah pikiran. 3 kali cukup jika masih ada lagi. Kita putus hubungan. Fu Minglo! Leng Xinyu! Leng Xinyu, kau si imut, kau akan mati tak berkubur. Ya! Perni, sebarkan kabar permaisuri Ding tak setia. Rayu putra mahkota. Ku bawa api ini ke hadapan kaisar. Senja tiba. Mimpi. Nata, kukira kau mati setiap hari hati ini hancur. Jika bukan karena Yixuan, aku sudah menyusulmu. Untuk King San. Cinta tak terpahami. 爱浮上的人，多少擦肩的字迹。Siapa menunggu momen tak terpetik? 我只要你下个季节里相识。 Jangan kehilangan aku lagi. Xing Yue, ini hadiah spesial untukmu. Ibu, aku kangen sekali. Ibu juga kangen. Kau selamatkan Yixuan dari Zhang Mingzu. Ibu, si jahat itu memang jahat, namun tetap menepati janji. Dia paksa aku sebut ayah. Lalu kembalikan aku. Yixuan, dia baik meski bermuka masam. Aneh, tak sesuai dengan penjelasan ayah. Yixuan cari Zoe dulu. Sinul, anak. Aku jamin Hisuan seperti anak sendiri.
Gedung Matahari Bulan. Master Yisian. Firman mulia. Paduka, Baginda memanggil Paduka berdua segera. Sertakan keluarga. Xing Yue mohon izin ayahanda. Batal tunangan Zhang Mingzu dan mengurus surat perceraian untukmu. Menghadap Baginda, ketidakadilan ayahanda. Hanya saja. Berikan! Pada waktu itu, kau tidak membakarnya, kan? Saat itu belum waktunya, kita harus tunggu pelaku muncul. Pangeran Kakak dan Permaisuri sangat mesra. Ayahanda lama tak memanggil kalian. Loper, peristiwa lalu membuatmu menderita. Ayahanda masih percaya hamba. Suatu kehormatan. Ayahanda, saat itu hamba memang lalai. Mohon maafkan hamba. Keluarga, mana mungkin dendam semalam? Namun, desas-desus terkini yang memecah belah persaudaraan malah membuatku merasa sangat konyol. Hal apa yang membuatmu begitu bahagia? Yue Guan berkata, istri Lau dan istri Yu melanggar adat. Tapi mereka jelas hubungan paman bibi. Gosip begini sangat konyol. Ayahanda, hamba mohon satu hal. Mohon pertimbangan. Ini mustahil. Hamba dan Xin Yue langsung jatuh cinta. Kami punya anak. Minglo putra mahkota. Mustahil ia merebut istri kakaknya. Jika terjadi, ia akan dikutuk selamanya. Mohon tenang. Tidak pantas hamba mencampuri. Namun penetapan cepat pernikahan putra mahkota bisa meredakan gosip agar jelas. Benar. Saatnya tetapkan pernikahan kalian. Hamba dan Xin Yue Harus berhati-hati. Silakan pergi. Hamba dan putra mahkota berdua saja. Sah. Ayah, Kurang ajar. Kau menggoda istri saudaramu. Akan mencoreng namamu. Gelar putra mahkotamu, bahkan aku tak tertolong. Ayah, hamba rela lepas gelar putra mahkota asalkan dapat Xin Yue. Wanita. Selama hamba berkuasa, aib ini takkan terjadi. Ayahanda, tekad anakmu tetap. Tabulkanlah. Kurang ajar. Tahu. Hukum dia sekarang. Siap. Yang mulia. Baginda kejam sekali, lukanya parah. Sang raja menentang. Mingou Xingyu tak bisa bersatu terbuka. berarti aku segera menikah dengan putra mahkota. Dengar baik-baik. Bahkan jika malam itu terjadi sesuatu, jangan berharap apa-apa. Aku takkan pernah menerimamu. Sok narsis. Zhang Mingzu, kau tak layak kupandang. Lebih baik. Lauki! Tak sabar, gagal besar. Mending pakai baju hijau tutup kepala. Masih ngomong kesabaran.
Sakit. Wah, sakit badan. Masalah ini terjadi karena aku. Karena kau. Juga demi masa depan kita. Mau mundur. Emat, lagi main apa nih? Ibu sedang obati pangeran. Ibu, aku tak bisa tidur. Mau tidur dengan ibu. Baik, Yisuan tidur di sini malam ini. Terus aku apa? Jangan ngotot sama anak. Kau didik dia dengan baik. Tak ada sifat kelam ayah kandungnya. 5 tahun ini, aku dan Fu Mingyu belum pernah hubungan intim. Sungguh. Yisuan. Anak kandungku. Diam. Fu Mingyu sejak kecil memengaruhi Yisuan. Musuh dianggap ayah. Pengakuan perlu direncanakan baik. Pantas saja anak ini. Makin dilihat makin disayang. Leng Xinyu tahu aku memfitnah ayahnya. Kini lebih disayang putra mahkota. Apa yang harus kulakukan? Asal kau diam saja, jangan bocorkan perintahku dulu. Aku jamin kau aman. Meski putra mahkota terima aku, siapa tahu niat sebenarnya? Siapa? Ada masalah besar. Nona Leng celaka. Semalam Nona Leng jatuh ke air. Baru ditemukan subuh. Tak tertolong. Lihatlah. Thank you. Fu Mingyu membunuhnya. Xinyu, tenang dulu. Jangan biarkan amarah membutakanmu. Bagaimana aku tenang? Dia adikku. Dia harus mati. Xinyu, Meski ada bukti, kekuasaan Fu Mingyu menindas rakyat. Hanya dosa sepele begitu saja. Nyawamu ku ambil. Seperti debu. Zaman sekarang. Keadilan mana? Xinyu, dengar. Kita atur skema. Jebakanmu. karena kau tahu hari kematianmu. Selesaikan. Entah mengapa. Leng Qingqiu mati gelisah. Gelisah. Rebut tahta putra mahkota baru tenang. Wu Fei, Yang mulia, baru-baru ini pantau semua gerakan Xin Yue. hamba paham. Thank you. Kita berdua di ruangan ini. Di meja tulis ini. Banyak kenangan masa kecil.
Thank you. Kakak tak berguna. Masih terlindungi. Tulisan ayah. Tulisan. Rupanya, ayah waktu itu tahu bukti pengkhianatan Fu Mingyu. Fu Mingyu membunuh demi membungkam. Sino, embun tebal dingin. Ayo pulang ke istana. Sinyue dapat bukti pengkhianatanku. Aku nyaris ambil kembali. Tapi, Pangeran Mahkota datang tiba-tiba. bukti ini harus direbut kembali. Hah! Kalian pembunuh Leng Qingqiu. Bai Yuesu, pelan. Ada yang dengar. Falau, kalau sampai diketahui Leng Xinyu, Aku tak bisa apa-apa. lebih baik serang duluan. Hapuskan beban ini. Ikatan darah. Qingqiu tewas tragis. Aku akan membalasmu. Ambak. Tangpuh. Salahkan. Salah darahmu dari keluarga Leng. Xiang Mingyi, Iya. inilah kamu, The Pharma. Hutang darah Leng. Saatnya bayar. Bayar apa? Vezina. Sudah kuduga. Kalian takkan berhenti. Qingqiu mati. Kalian kirim Algojo. Kau bunuh adikku. Bayar dengan darah. Bukan aku bunuh adikmu. Bukan aku. Jelaskan semua kejadiannya. Dengan jujur. Membunuh permaisuri. Sudah pantas dihukum mati. Kalau kau jujur, aku masih kuat selamatkanmu. Benar. Tentu. Dihukum mati. Fu Mingyu dihukum mati. Malam itu Leng Qingqiu tahu rahasia sang pangeran. Lalu dibungkam. Rahasia apa? Wei Perdana Menteri. Hukum putra mahkota. Sang pangeran gentar. Terlalu kuat. Dulu raja singkirkan dia. Bawa segera ke hadapan kaisar. Sampaikan ucapannya. Selengkapnya, laporkan ke kaisar. Lebih buruk lagi. Yang mulia, pastikan aku hidup. Jobi! Iya. Xiang Mingji, kau tak boleh mati. Jelaskan soal kematian ayahku yang tidak adil. Akhirnya aku tangkap. Wu Fei ditangkap. Wu Fei tertangkap. Sudahkah ayahanda tahu? Baginda berdoa di kuil Lin siang hari ini, pulang besok. Leng Xinyu si manis ini. Dia tega bunuh kakakku. Apa?
Kakak membesarkanku susah payah. Kami terus bersama selama 20 tahun. Leng Sinyo si manis ini tega membunuhnya. Darah bayar darah. Aku, Zhang Mingju, bersumpah. Akan kubunuh Leng Sinyo. Untuk arwah kakak di surga. Yang mulia segera kembali. Kami sampaikan semua. Untuk yang mulia. Segera semua akan beres. Walau Wu Fei belum mengaku, buktinya ada. Cukup untuk hukum Fu Mingyu. Baguslah. Gimana? Pergi bermain. Yixuan murung belakangan ini. Aku akan temui dia. Wei Fuan. Wei Fuan. Wei Fuan. Leng Xinyu, kau bunuh kakakku. Aku taruh nyawamu. Wei Fuan. Apa? Sang Mingzu, kita sesama perempuan. Selama ini kubiarkan. Tapi kau semakin keterlaluan. Inilah balasanmu. Semua karena kamu. Semua karena kamu. Kalau bukan karenamu, Minglu takkan buang aku. Keluarganya takkan hancur. Semua ini akibat perbuatanmu. Kau akan membayar mahal. Mati kau, Leng Sinyo. Balas dia. Zhang Mingzu, gila kau? Sinyue tidak apa-apa. Fu Minglo, aku cintai kau. Mengapa kau lakukan ini padaku? Bisa-bisanya kau bunuh kakakku bersama dia. Zhang Mingzu, tanpa pertolonganku 5 tahun lalu, kamu sudah mati. Mulai sekarang, hati-hati mulai sekarang. Bawa dia pergi. Dulu harusnya aku. Seharusnya aku biarkan kamu mati di hutan. Fu Minglo, kutuk kau. Sebagai hantu pun, aku takkan melepaskanmu. Kamu terluka. Tidak apa, Yixuan hilang. Baiklah, ayo kita cari Yixuan. Wei Fuan. Wei Fuan. Wei Fuan! Wei Fuan. Wei Fuan. Wei Fuan. Sedang apa? Tante kok menghilang? Bibi tidak mau Yixuan lagi. Bibi pergi jauh. Jadi bintang. Nanti jaga Yixuan. Ayahnya, aku mau cari ayah. Fu Mingyu bukan ayahmu. Kenapa bukan ayahku? Apa ayah tidak mau Yixuan lagi? Sabar, tenangkan diri. Fu Minglo, seharusnya tidak menolongmu. Lebih baik kau mati di tangan Fu Mingyu. Wah, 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 kuku, wuhu. Kulitnya halus sekali. Kak, jual ke rumah hiburan. Untuk cuti 2 minggu, mari kita nikmati dulu. Lepaskan aku dong. Wah, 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 wah. Lihat tuh. Apa? Ayah. Dua cowok gandengan tangan. Jijai. Lah, cowok kok bisa nangis sih? Ya, aku cuma kangen papa. Fu Mingyu baik ke kamu. Aku jarang lihat papa. Bagaimana kalau aku jadi ayahmu, deh? Enggak, papaku cuma satu. Semua siap. Paduka, pasukan siap di istana. Tunggu perintah Paduka. Langsung ke gerbang. Hari ini aku mati atau menang. Atau takhta jadi milikku. Kamu urus luar.
Ayah. Kau tinggalkan aku. Nah, mana mungkin. Kamu kesayangan. Ayah. Perhatikan tanda dari ayah. Baik. Zhang Mingyi berani mencegat ayah Sinyue, Leng Shi. Kami yang salah. Sire, nama Leng dipulihkan. Arwah almarhum ayah. Tentu tenang. Walau begini, status iparmu dengan Leng Shi tak berubah. Yang mulia, hamba dipaksa nikah oleh Fu Mingyu. Apalagi, ternyata dialah pembunuh ayahku. Mana ada ikatan pernikahan? Pembunuh ayah. Maksud Anda, Surat di tangan Paduka adalah buktinya. Fu Mingyu pengkhianat, ayahku mengetahuinya. Lalu dibunuhnya Paduka. Jika pangeran pertama memberontak, Baginda mau membiarkan. Jika ayah Anda masih ingat darah daging, masih bisa diatasi. jika Mingyu terbukti memalukan kerajaan, akan dihukum berat. Paduka, dia masih darah biru. Mohon ampunan. Meski ia anak kandungku, tak punya sifat bangsawan, beda jauh dari Lower. Yang mulia, Hao Fei, pengikut pangeran, mengaku semuanya. Farena, bukti lengkap. Segera tangkap. Mingyu, kau pengkhianat. Kau undang maut sendiri, bukan salah mereka. Kau yang paksa aku begini. Ibunda, saya orang rendahan. Kau tak pernah hargai saya. Tapi dia selalu kau sayangi. Sudahlah. Gagal mendidik. Berhenti sekarang. Ku kasih nyawamu. Tak bisa mundur. Anak kesayanganmu akan kubunuh. Tahta ini harusnya milikku. Kau kejam. Takkan ku maafkan. Bawa ke sini. Yang mulia, Apa yang terjadi? pasukan kita semua tewas. Bukti sebelumnya, ternyata tak ada. Kau takut kasus lama diungkit. Aku tiru caramu memalsukan kita. Ternyata kuduga. Kau suruh Wu Fei cari bukti, tapi kami sudah siapkan jebakan. Jebak Zhang Mingyi. Bahkan Wu Fei untuk bongkamu. Salah ucap. Rela datang sendiri. Lalu Wu Fei. Wu Fei sangat loyal, meski disiksa. Untuk dia tak khianati kau. Berani minta padaku. Awalnya aku tak percaya kau melakukannya. Mereka yang menyuruhku berpura-pura, Kau mengecewakanku. Tapi, jangan senang dulu. Bawakan! Tawa! Ci, Lanjut! lepaskan! Ibu! Ibu tolong! Fu Mingyu, lepaskan anakku. Berani bergerak? Aku bunuh dia sekarang juga. Ayah, kau tegak bunuh aku. Diam.
memang tak layak hidup di dunia ini. Jangan nekat. Aku ganti dia. Baik. Simu, kau menjauhiku laksana ular berbisa. Kau tak izinkan aku mendekat. Meski mati hari ini, akan kujadikan pasangan sejati. Fu Mingyu! Mati tanpa sesal. Anyway, kali ini, serahkan dirimu sebelumnya padaku. Fu Mingyu. Ya, kamu. Fu Mingyu. Fu Mingyu, berhenti! Jangan bergerak! Fu Mingyu, kita memang tak seibu. Memang darah kita sama. Aku berjanji, asal jangan lukai Xinyu. Ujamin kau aman. Butuh belas kasihanmu. Sekarang hidup mati. Bukankah aku yang mengatur? Kalau nak dia hidup, bunuh diri. Atau... Baik, aku setuju. Jangan lukai Xinyu. Aku setuju semua. Adik-adik keduaku. Tak kusangka akhirnya. Tetap kau. Tanda bintang batuk tanda bintang. Apu. Memang jago. Kah, Buba. Memang pantas mati sendirian. Kau tak pernah tertarik padaku. Tak apa. Tak disayangkan. Aku di sini sudah berlalu. Sudah berlalu. Benar-benar terjadi. Terima. Mayat utuh. Rahmat Sang Kaisar. Li Minglo. Putra mahkota mulai sembuh. Meminta permaisuri hadir. Ada kejutan untuk permaisuri. Yisian penurut. Bunda akan suka bunganya. Benarkah akan senang? Tentu saja. Ibumu suka sekali dengan tanaman hias. Jangan kira ibu senang. Aku akan panggil kau ayah. Lembu tak mau. Coba yang keras. Turunkan aku. Turunkan aku. Alah. Panggil ayah, baru kuturunkan. Ayah, turunkan aku. Luka belum sembuh, sudah nekat. Bulan sabit, tu berjanji menanam taman poni ini. Kamu suka kan? Tentu. Ada kejutan khusus untukmu. Ayah ada. Setuju kita menikah. Baginda setuju. Mulai sekarang, kita tak terpisahkan lagi. Coba yang ini. Namaku Leng Xinyu. Ingat baik-baik ya. Pedang ini bagai anugerah. Aku dan pemberian langit untukmu lah. Katakan, anak-anak kita kelak. Mata. Yiswa namanya. Cincin ini dari tulang rusukku. 山门外，思念映成水。 Kau pernah cinta padaku. Nyaring. Bangunlah.
Disiksa pun benci ini tak hilang. Tak kembali. Jika Leng Sinyo berani mencuri di depan Fu Mingyu, Langit bumi murka. Sakitnya rindu. Kumohon, jangan lagi. Usik hidupku dengan Mingyu. Hidup ini bolak-balik. Penuh suka duka. Aku ajak kau pergi. sekarang Antara kita. Mengerti? Tulus. Di dunia ini dan selanjutnya. Musuh abadi. Untuk siapa? Inilah takdir kita. Ribuan bunga gugur. Bensi. kau bunuh aku ribuan kali. Aku tetap mencintaimu ribuan kali.